Okay guys, welcome back to the new video. And non abangke birthday donipo. Si ajirpi si nanghang, classmate ajirpi he. Rublin Beypi, alang ate a-birthday pu pini amatsi nephan abangke nangdun tha pu ya de, vangnon pu ya lo, nangkehang lo jirpo jirpi chehang. Amatsi ne abang ta kedunpo pulo. Jirpo ke khok tan mati sone. Lasi non abangke kedunpo pulo yo. Ready elo, lang chinglu ejat ede phu ekdom achu, ekdom jangthu chu lap lo, chu ta pachingtip dam elo po. Amatsi non abangke asapso langme chat son lo chetheklong. Damthu nang, aphrang nangponbom nang, ajat le che finish ta video along le langponbom sa, lasi kejut an nanglangdun lo laso video. Si non abang along nangle lo yo. Apu alangli lo, pine lo. Hi. Lapen neliphan ta lo nangthan abang lo alangli lo. Alang lo, ne student lo. Aphrang ke, mane LP along ke, LP along, mane along sekarang aphrang chen lo. Si arlo an le langpon dam sinang, langdam sinang ante. Son son ma. Jo, lahai lo nanghang abang lo. Arlo tu nang ante ho. Oh, birthday girl le. Hi. Heroine ta nangle lo yo. Heroine atum ta. Oh, pai avelo. Cho nangpo di ho, lep serak rak ko, cho tong lo neke. Beauty, ingke pu eh, animen eson myang de. Na, la yo. Mir. Animen eson myang. Labang pute ani vek le amen te sana do. Nimen ma. Rumi. Oh, ngpara lo bang, Rum Juli. Ngon haneng chini pi. Ngpara lo bang, eh? Oh, nangmen son myang na ko. Men puno. Jyoti. Birthday girl hane pang-e lo. Wah. Wah, wah. Amang ane bak lang melo bo. Oh. Nangmen koson myang te apo mo nangthan ne cheteng ne ali lo. Ha? Deng sajir bo bang bo. Apun do thera bulakkar. Scooty chabi eh, gari along masi dokok lo ban. Ne pocket along non chepharai lo, pocket along gari chabi ave pi eh. Gari achabi le pang bochor de avelo ho neke ho. Gari chabi ladak masi do. Komat nele pon ke ason chethekdun longlelo. Non ala bang gari nangkehang masi ning chipuri. Gari chabi cholai ledet ne gari along. Non nang boss atum decoration aphansi klembomlo yo. Dong cake angtang dadi aphan decoration yo. Boss pen boss ni pen pen lo yo. Oh. Palang ne, palang pon ne bo pusi ekdom lo ning chete lo. Athema boss atum si vang kham lo ma didi. Ekdom lo, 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 lo. Netum nangle la ni sar dion atum ta. Alangli ke busy pik. Lapu ta busy yo, lapu ta busy yo. Pu alangli ni sar dion tang le lo. Injection ma. Alangli ke busy pik pu lut nut. Amat la YouTuber ai ke, amat subscribe ik tu, like ta pitu, comment ta pitu. Koson lo ladak vang kon pila. Pilo vanpi ya? Nema, asa bu ke jo, aso asa vanpi lo. Pilo vanpi asa. Gift isi bak pajir dunlo ko holo, vanlo ka. Kevir lo, amen lo Rum Juli kevir lo. Chok kole. Non abang birthday girl ta cake angthan bo thang lasi langdun sina. Mane cake chodun sina. Vang nagi. Oi, ta cake cholo dam na. Okay. Jo. Arlo lo lo. Dak lo cake angthan bo. Ekdom decoration langmesen lo. Happy birthday to. Dak lo cake angthan bo lasi. Ekdom hong pleng le. Actress atum nangle lo. Nang kolom so. Ar diding lo labang le, yung paklang ko si lo, mo bet check ko long lo. Jo. Vangbom lang anta. Vang na. Hong lang. So guys, so birthday along nangdun pai lo, alang Bikrom Teron. Oh. Ya? Oh, hala lang si Bikrom. Oh, lapu abang si kaikiri, lapu abang kaikiri. Oh, nangtum ke kona pen lo? Jengkha pen. Jengkha. Lakan ta jo, van kahelo ta chichini abang dolo. Anta nephan nangchini, anta ne bang chini be. Non chetong loklo, non chepachini po, jalo. Ang birthday enjoy nang ante. Chepachini bom pen. Non lang cake kangtham buk yo. Alang kachepapon ali tum nang lo, nang an, cake kangtham buk. Jo, birthday kalo de lage. Ningkan ingkoi ra isi kepleng lo ya. Lalo birthday kalo. Kadokave ta misupi aplengsi, karek aphan birthday pilo, lasi kadokave ta hirjume han tum senang dei. Oi. Boss eh. Rongpa. Wow. Best singer banai po bang. Anu ba. Jadi nang bos ah. So. Rangsina Rongpa. Happy birthday. Cake kangthan mana tangan lo mat. Pudum ta nangledun jo. Sonsi cake kangthan video ta thekpon longlo. Lasi ning arong olo. Dak chetongdun nonpa thema, ladak chetong pen arleng chinine pinpin arleng pen ta chini longlo. Lapen aphrang lo nangthanvek asar ahem senior abang non vanglo yo, sonjalo asopi, alang asopi a-birthday along nangdun nonpa ning arong olo. De chetong longle arji ding olo laso bangso than abang pen ta. Mat non chetong long ane ning arong lo lapen choro lo. Rublin manda birthday along nang invite po, lasi thank you. Ajat le van movie de sita ning oi de ri lapu chona le yo. Non lapu thu abangke la Rangsina boss atum abang selfie point bonai lo yo. Photo mate mohor chine adim. Decoration pon bomno palang me pon pigo sipu. Si. Tong lo yo non ke. Aman tum ladak lo, arleng do mati. Para ne yang jui rong lo. Atum pen pen chetong lok ma. Do, marli, don marli, non abang an arji ding kedo kedo lo. An kedo kedo pen yo, non e kecho por nanglelo lasi ekdom yo. Vang alo dak. Kangni jon along pare non e keder. Ne rup jili adung si do. Lapu hello ne hanang hang bang lo. Hai buno, hai buno, mehang chidip kam le, oh. Amen chethan o. Osomar ana pana toi nanglang do. Hatian puno de photo chethai lang do, hati po pu puno. Lapu-an te the angchia do. Pare Priyanka ta ardi lang mi che. Nanglelo. Miramix ta nanglelo. Anta nanglelo yo. Priyanka chelon di. Priyanka, ne hotel along adim bang chingki pipo de. Waiter chelon tan na. Jo lake bi-ok lo. Rup jili chinghek lo. Lo nangjirpi bon dun han chang he de. Kunara khirni si do mala. Khirni hai. Kecho apor nanglelo yo, non recharge sam jana lo. Oi, kecho lo de marli. Kecho chinghong ave ko. Lang ok lo. Latum ningje alam biswas ang nini. Athema ok do. Alam. Hai hem he. Kali ladak he. Kapor lo di lagi ho. Kecho, kecho na tang long pare lapu yo. Ekdom heroine lo me kecho lok lo, haro pulo me kecho. Ha? Ya ko. Weda, buang lo ne ba, non ba ne si chekrong dun nang lo. Korjang keme keme paklang bola ta inut lo. Apa mo nihang de. So guys, non bang, 12 June esi kedampo pulo. Bye bye. Choro lo, choro lo lang phan ta. Nanghang pon, na invite pon. Tata, bye bye. Oh, ta, ta, ta. Propose, propose de phan photo chothai lang tho moning phan.